Pinngortitaq avatangiisiullu ullumikkut nunatta avataaninngaanniit assigiissanik takutissaaq. Ukiut arfineq-marluk matuma siornatigut Galapagosimik angalavunga. Taamanikkut ullut 14 sinnerlugit qeqertat assigiinngitsorpassuit tikissimavakka assileeqattarlungalu. Tassa videonik. Maannakkullu patsisissaqalerpugut takutissallu tassanngaanniit, tassami ulluni kingullerni tusaqattaarparput uuliamik aniatitsimasoq, ikkarlissimasoq umiarsuarsuaq. Una tulluarluinnarpoq aallaqqaatigissallugu, taanna kaktusi taaguuteqarpoq opuntiamik. Opuntiat assigiinngitsut nunarsuatsinni 300 sinneqarput. Mikisuarakasiit avannarpasissumi allaat naasinnaapput, tassa Canadami præriani naasartoq mikisuarakasiuvoq. Kisiannili Santa Femi ulluni makkunani tusaamaqisatsinni, tassa mingutsitsiffiusup eqqannguani ulorianartorsiortumi naasartut. Taamaattorsuit 12 meter sinnerlugit qummut takissuseqalersinnaapput. Taavalu aamma una 1,5 meter missaani silissuseqalersinnaalluni. Qeqertani assigiinngitsuni, opuntiat assigiinngitsut, allanngorarlutik piffiusoq, imaluunniit naaffiusoq, qanoq ittuunersoq najoqqutaralugu allatut isikkoqalersarput pinngorfimminninngaanniit ataasiusumik. Kisianni ulluni makkunani eqqartorneqarpoq taakkugooq qularnanngitsumik marlunnit assigiinngitsunit pisuusimapput, tassa ukiut tuusintilipparpassuit matuma siornatigut tikittut siulliit marluk tassaasimassagunartut maannakkut Galapagosini qeqertarpassuarni naasuusut siuaasaat. Tamakkua sikkertarput sungaartunik naasortaqarlutik, sikkersoqarlutik. Tassalu taakku sungaartut qalipaateqarput Galapagosimi siaruarterisartut maannakkut assigiinngitsut marluk aappaata taamaallaat sungaartut qalipaatit ornissinnaasaramigit kajumeralugit, tassalu igutsaat arlaat Carpenter imaluunniit sanasoq igutsak taama atilik, taanna sungaartuinnarnut ingerlasartuugami, taamaattumik sungaartunik sikkersoqalersimapput. Kisianni aamma nakkaannarlutik immittut katallutik sorlalikkiartortarput. Ilaasalu taanna atorluarsimavaat. Kisianni aamma avannarpasinnerusunni qeqertani mikisuni taanna eqqartugarput igutsak uumasuunngilaq. Taamaattumik allatoortunik nassaartariaqarput siaruarterinniarnissaminnik atortussaminnik. Taavani uumasuuvoq tuinnguaq, Galapagosip tuia. Taassuma igutsaat suliassaqalillugu suliarai. Tassa sikkerneri sungaartut miffigisinnarlugit sikkerneri sequminnagit iluatungaani atortussat pujoralatseqqinermut atortuusut siaruartertarpai angallallugit naasumiit naasumut. Taava maanna uterfigilaariartigu uuliamik mingutseriiffiusimasoq. Tassa aappalaartumik qalipaateqarpoq uani annertunerpaajuffissaata missaa qujanavissumillu. Ilaatigut assaannarmik allaat katersorneqarluni maanna millerujussuarluni avannamut kangimut itisuut tungaanut ingerlaarporooq. Taamaalillutik uumasorpassuit ingammik Santa Cruzip aammalu kujasinnerulaarluni kangisinnerulaartumi Santa Fep eqqaani uumasut annaanneqarput taamaalillutik. Tassami Galapagosip sineriaa ikkarlippassuaqarpoq, ilaallu qeqertaarannguullutik saqqumisarput. Una immami ujajaaniat kangerluumaneranni taaneqartartumiittuuvoq. Ulloq allat assilillugu aajuna uumasoq tassa puisaasaq. Aamma kisianni allanik uumasoqarpoq. Erniinnannguaq qulaatissaaq aajuna pakkaluarsuaq timmiaaravissuartut angitigisoq sissaq qulaallugu ingerlaartoq. Tamanna sineriak tassaavoq mingutserneqarsimasinnaagaluartoq. Tamaani timmiarpassuit uumasuupput tungujortunik isigallit. Piniartut alutornavipput isiginnaarlugit, qallunaatut taasarpaat blåfod sule. Tamaani sineriak allanngorartuuvoq, tassami immap mallertuartup sunniutaa malunnartuartuugami. Maannali Timaanut ingerlalaarallarta. Qaqqap innermik anitsisartorsuaq ateqartoq Wolf 1707 meterinik portussaqarpoq. Tassa qeqertani portunerpaartaalluni. Tamaani aamma innermik anitsimanerup kingornanik qernertuinnarsuuvoq nuna. Tassa suli naaffigineqarsimanngitsoq. Uani korfaffigisarput 200 meterit missaanni portussaqarpoq. Tamaani naasut qorsooqqissut erniinnannguaq takussavagut. Uani ersernerulaalerpoq. Avannarpasinnerulluni innermik anitsisartoq Ækvatorimi ateqartoq Isabelip avannarpiaani taanna 700 meterit missaanni portussaqarpoq. Aajuna pukkinnerpaami ersippoq aamma mikisunnguaq innermik anitsisartoq. Makkuni naasut taaneqartarput Palo Alto. Tassa orsuaasanik naaffigineqarsimallutik kanaartaat qaqortuugamik qorsuupput, tassami uagut angalaarnitta nalaani siallersarpoq. Tamanna pissutigalugu tassa ukiumi, uagut ukiutsinni decembarimiit aprilip tungaanut siallersarluni qorsuulluni. Nikorfaffitsinniit kangimut kujammukannut qiviarutta innermik anitsisartoq alla tassaavoq Darwin, taanna 1300 meterit missaanni portussaqarpoq. Malugeriarsigit nuissat tassa tappikani siallersarfik aallartippoq, imaappoq paneraluartilluguluunniit ukiup sinnerani tappanna siallerfiusarpoq imaluunniit pujorfiulluni, taamaattumik qorsuusupilussuulluni. Qorsooqqissut akornanni taarnerit. Tassa innermik anitsisarnerup kingunerisai kingulliullutik taakku aniakkaatinneqarsimasut suli naaffigineqarsimanngillat sinneri qorsooqqillutik. Tamannarpiaq pissutigalugu uumassuseqarneq Galapagosimi piartorsimavoq eqqumiitsumik, ilaatigut soorlu Wolfimi avannamut isigisatsinni saaniluit allatoortuupput uku qaninnerit Darwinimi uumasuusut qernertorsuarmik aqqusaagaqarlutik aatsaat akimut ikaarsinnaagamik. Taamaaliorsimanngillat, taamaattumillu ukiorpassuit ingerlaneranni allanngoriartuaarsimapput, tassa ineriartuaarneq immikkut ingerlasimavoq. Wolfimi malugilaarsigit nuissat tappavani. Tassa 1200 meterit missaanni portussaqarnermi aamma nuissat nungupput. Tassalu tappavani aamma naaqqittalerput maani naasut assingi. Soorlu aajuna upuntiarsuaq Isabelami naasuusoq aamma taanna immikkut iluseqarpoq. Angisoorsuanngorsinnaalluni unalu nutaangajaagami aatsaat inuttut portusseqaannalersimavoq. Timmiaqqat tamaani 200 meterit missaanni portussilimmik arlalillit takussaapput, tassa Darwinip timmiai amerlasuujupput, 13-it assigiinngitsut tamaani uumasuupput, tassa assigiinngitsuni qeqertani, taavalu aamma kangiani Cocosip qeqertaani immikkoortumi ataaseq uumasuulluni. Tassa siuaasamit ataatsimit assigiinngitsorpassuit siaruakkiartorsimapput. Assigiinngitsupilussuanngortut naak timmeriaasaat assigiikkaluartoq aammalu papikitsuuneri tamarmik ilisarnaatigigamikku. Tassa immikkoortut taamaattut siggummikkut immikkooruteqarput aamma qalipaatimikkut immikkooruteqartut, ilaatigullu aamma atortut atorlugit periassanik ujarlertartik siggussuit aajuku tassa Qaqortoq-Isappiukkunnak. Ullaakkut isugutannerani tamaani tassa assut masappoq, taamaattumik timmissat periassarsiorput imigassarsiortillu ullaarnganiit arfineq-marluk missaani, tassami erniinnannguaq kiatsissaaq. Ornitassarput aajuna Fernandina qeqertaq nunarsuarmi attorneqannginnerpaatut naatsorsuutigineqartoq. Ullaap tungaatigut suli ulloqeqqanngitsoq. Pukkitsortaata nalaani nuissat qutsingaatsiarput. Tassa tamaani siallersimasinnaavoq ulloq taanna, tassami taamaaginerani marsimi aprilimilussuullu siallersarmat. Sinerissamut uteriarta tamaani tuulisut eqqumiitsut. Tassa taakku Havleguanik taaneqartartut. Tikillugit amiilaarnaasaraluaqaat, kisianni ulorianaateqanngilluinnaqqissaarmata erniinnaq sungiuppagut. Ilaanni qisertutut pissuseqartarpoq, tassa tarajoq katersorsimasartik nunaqaanut pigaangami. katattaramikku imaluunniit peertaramikku quersaasarput. Soorlu takkeriarpallattut. Tamakku likuani marmianut taaneqartartut SIS eqqaani uumasuusut ukiorpassuit ingerlanerini qeqertani sorlerni najugaqarneq najoqqutaralugu aamma immikkooruteqartilersimapput soorlu angissutip tungaatigut kisianni aamma qalipaateqarnerup tungaatigut. Uku maani najugaqartut qasertuupput kajuartuullutik. Kisianni akiatungaani Isabellami uumasuusut qasernerupput. Una assilisaavaq Puerto Villamilimi Isabelle kangiatungaani. Kisianni kangimut kuisinnerusumik ingerlagutta qeqertaaqqamut Isabellamut tassani aajuna naapitassarput tungujorartunik qorsunnik aammalu aappalungusersunik qalipaateqartoq pinnersupilussuaq aajunalu angutiviarsuaq sanerai aappillarissimapput tassa tiingaffiup nalaani taakku assilisaraakka arnaviat malinnittoq annikinnerusumik aappalaartortaqarpoq. Arnaviat pajua. Sissami sulloqartiterpoq. Tassami innarnalitsinermi taanna lava pilersitaq. Sulloqartiserami taamaattumik uani takorannerluinnartumik mallinit tiffutitsisarpoq. Ingerlatillugu assilisaagut taanna. Taamaannakkut sukkatiimillugu takojarutsigu. Tassa Hispaniola taanna assilisaavoq. Tamaani uumasuupput aamma timmissat suulinik taaguuteqartut tungujortunik isigallit. Una angutiviaavoq takusinnaavara isai sungaararsuupput qernertortaa mikisuarakasiulluni arnavissat qernertortaat annerujussuupput. Aajuku tassa havlikuanit ulloqeqqaanerani siaavillutik siaartarput kissaasserlutik tassa neriartornissamik tungaanut imarmi nillataartuuvoq. Allanut ækvatorip eqqaani imaasunut naleqqiulluni. Taamaattumik aalisagaqartupilussuuvoq aammalu puisaasarpassuit sinerissami tamarmik takussaallutik. Tamaani sissaq qaqungajattunik sioralik, taakku sioraanngillat, tassaagamik koralit aserortertut uani erseqqilluarput. Sioraasaq kajortukkutut pissuseqarpoq pisuffigalugu. Piaraq sivisuumik nunaqaaniissimanermi qaammarsimasoq. Kisianni tassa Galapagosimi sissaq annerpaartaa, annertunerpaartaa imatut isikkoqarpoq. Aatsaat taamaattut akornanni ingammik oqquartani sissaq assigiinngitsunik qalipaatinik naammattoorneqarsinnaalluni. Hispaniola-mi aatsaannguaq takusagut. Aajuku aamma tassa tungujortunik isigallit suulinik taaneqartartut assigiinngitsut pingasuupput. Nunarsuarmilu assaqanngiusartuupput, tassa isigaat assigiinngitsunik qalipaatillit isiginnaassavagut. Kialluartillugu aatsaannarlutik uninngaartarput, aajunali malersuisoq takkutilerpoq. Tassa Galapagosip nattoraliusaa timmiararpassuillu makku tassaallutik Galapagosimi uumasuusut tuit. Aajuna timmiaq sissap eqqaani uninngaartarpoq, uninngalluinnaqqissaarlutik lavahajerinik taaneqartartut aamma taamaallaat Galapagosimi uumasuupput. Niaqqua kisimi aalalaartarpoq. Aalisakkat sissap avatinnguani takussaaqqaat ingammik unnuami qaammartitsiffigalugit assut amerlasuut assigiinngitsut aggipallattarput. Uku sorsuugaluarnerput qorsungajannik avalerullit aammakkulu puisaasat South Platte-imik ateqartumi qeqertaarinnguami maannakkut tikitassatsinni najugaqarput. Arnavissat piaqqallu ataatsimut katersorneqarsimapput, angutiviarsuaq avataaniissaaq nakkutilliisoq. Ilaannikkut amerlalluinnartunik nuliaqartarput piararpassuaqarlutik. Tamakku amerlasoorpassuupput, tassa naatsorsuutigineqarami 50.000 sinneqartut Galapagosip sineriaani. Tamarmik assigiipput, tassami qeqertamiit qeqertamut taakku ingerlasinnaagamik. Kisiannili Californiakkunni uumasuusunut naleqqiullutik mikinerullutik naak assigilluinnaraluarlugit. Ukiorpassuit ingerlanerini anginerunissartik pisariaqartikkunnaarsimavaat. Kisianni angutiviarsigit ilaatigut angusaqaat, una arnaviaq immaqa 150 kilo missaani orrimaassuseqartoq, angutivissat 250 kilo missaani orrimaassuseqalersinnaapput. Timmiaq taaguuteqarpoq Vermilion Fluesnapper qallunaatut. Qalipaatigeqaaq arnaviaq aajuna, kisianni angutiviaa aappillarissoq qalipaatiginnersaalluni. Aajuna nunap qaani uumasuusoq likuaani. Taamaattut qeqertani arlalinni nungutinneqarsimapput. Sulili South Plattemi qeqertaaqqami tupinnaannartumik nerisassaaneqiffiusimanngimmat uumasuupput. Tassaasiit tamakku Sikkersut sungaartut, Sikkersuup amerlanerpaartaat qeqertani taakkuini sungaartuugamik. Soorlu oqartugut tassa igutsak ataaseq aalajangersimasoq pujoralansiaruartiarput pisuulluni. Taassuma likuaani mamarilluinnarpai aammalu naasut allat sisuuviunnik taaguuteqartut iluamik imertallit nerisarai. Ukiumi ilarujussuani imigaqarneq ajorpoq. Siallersarunnaaraangat taseqartertarneq ajorami. Taamaattumik kaktusit pisatai pilutaasarsui makkulu sisuuviuminnut taaguuteqartut nerisaralugit imeq naammattoq pissarsiarisinnaasarpaa. Aamma tassa aana paarmartunnguaq lava oilinik taaneqartartoq. Tamakku mikisuaqqat qalipaatigilluinnarput ingammik arnavissat, una angutiviaagunarpoq. Aallaraluariarluni uteqqilluni qimaasoq. Saanilu imarmioq. Tamakku tassa ukiut pingasukkaarlugit utertarput imaaniissinnarlutik, mannilioriartorlutik. Sapaatip akunnera ingerlanerini arfineq-pingasut missaannik utertarput, arfineq-pingasoriarlutik utertarput sissamut. Manniliornermi ataatsimik 60 missaannik manniliortarlutik. Tassalu matoortarpaat matoorullugit, una tassa taamaaliorpoq. Isarukitsoq Galapagosimi uumasuusoq nujuilluinnarpoq, aana uuma arnap killingani. Soorlu tassani igisaqanngitsoq kumerusaartoq. Taakku kisivimmik ækvatorip avannaatungaanut allaat ingerlaartarput uumasuullutik. Timmiarpassuit allanik asseqanngitsut ingasalluinnarput. Kisianni uku kiattuni nunani allani aamma takusassaapput, fregatfuglinik taaneqartartut. Tassa saamini ameq pullartaasarsuaq pullallugu arnavissat aggerserpai. Arnavissat marluk aajuku eqqannguani sumillu sooruna ilungersortaraluaqaat, ingammik aamma qulaattut allat aggersarlugit. Sapinngisamimmi arnavissat amerlanerpaat eqqaminut pisissinnaagunigit, taava aamma ataatsimik arnaviartaarnissaa ilimanarnerussagami. Aajuna suule tassa taanna immikkooruteqarpoq aamma aappalaartunik isigaqarami tungujortumik siggoqarluni. Taakku orpinni ineqartarput. Allat nunap qaani piaqqiorlutik manniliortartuusut, una ulluliortarpoq orpinni. Taamaattullu saneqqullugit isigalugit malunnartarpoq soorlu ikioqqusut. Taamatullu pisoqaraangat ikiuuttoqartarpoq qujamasuppasittaqaallu. Kiaqimmammi suut tamarmik eqianarpoq. Tassalu ileqqorigamikku ulluliuleraangamik allat ulluinnit tillinniariartortarlutik soorlu nammineq nassaarniarsarissagaluartut. Orpiit avalequtaa panernikut taama amerlatigisut. Show your finger. Show your finger. Yeah. Suule taanna qorsumik isigaqarpoq. Siggui aappalungajattut sungaartut qernertortaqarlunilu qaqortuulluni. kiaqimmat aatsaannarluni anersaartarpoq. Aajuna piararsua piaqqat ilaatigut angajoqqaaminniit oqimaannerulertarput. Marluusaraluarpoq aallaqqaataani aappani anginerusup perlersillugu toquinnartittarpaa. Aajuku taamaattut qorsunik isigallit tiingasut tiingagamik ileqqulersuuttaat aalajangersimalluinnartumik aamma isikkoqartarput. Qeqertat ilaanni taamaattut aalajangersimasuinnaat tassa immikkoortut ataatsit najugaqartarput, allanik qalipaatinik isigallit allanik najugaqartartik, kisianni qeqertani arlalinni marluk assigiinngitsut najugaqarsinnaasarput. Aappalaartunik isigallit ataatsimoortorsuit amerlanerpaarpaat tassaniipput aamma aajuna qorsunik isigalik tingivoq. Taakkua qeqertat akornanni nerisassarsiortarput, aappalaartunik isigallit qeqertat avataanni imaannarsuarmi nerisassarsiortartut, tungujortunik isigallit sissap avatinnguani. Aamma makku timmiaqqat Stormsvalenik taaguuteqartut millionilippassuit ukiut tamaasa qeqertat tikittarpaat, tamaani lava akornanni ulluliortarlutik sulluni, sullorpassuarni qangattanilu. Tupinnaqaaq piaqqatik manitillu nassaaqqissinnaasarmatigit. Timmiaq una, tassa timmissat alapernaannerpaartaat tillitunerpaartaallu taaguuteqartoq spottedrossel. Taakku qeqertani assigiinngitsuni aamma assigiinngiartuupput, taamaallaat Galapagosimi uumasuullutik. Ulapingaartarigatta assiiniarlugit naalliunnartaqaat. Qeqertaaraq una aallartiffigeqqeriarutsigu tassa tamaanngaanniit isikkivia Alcedo vulkanimik taaguuteqartoq innermik anitsisartorsuaq qeqertami siullermi tikitatsinni Isabellami ittoq. Nattoraliusaq una assilisaavoq Santiagomi qeqertami taama atilimmi. Tamaani ukiut ingerlanerini amerlatsikkiartorsimapput tikiussat uumasut tamaani uumasuunngikkaluartut, ingammik savaasat aammalu teriarsuit. Taamaattumik uku tamakkuninnga nerisaqalersimapput amerlatsillugit naak Galapagosimi aamma pinngortuugaluarlutik. Qeqertani assigiinngitsuni najugaqaraluarlutik tamarmik assigiiaartuupput. Tassa imaappoq ukiut ingerlanerini arlaat qeqertamiit qeqertamut ikaarsinnaasarsimavoq, taamaattumik assigiikkunnaariartornerat kigaallatsinneqarsimalluni. Qeqertannguaq Albany oqaatigineqartoq tassagooq taanna aalassanneqanngilluinnarpoq, itsarsuarlu uumasuit suli taamaattuullutik. Akiata tungaani Darwinip Alcedollu akornanni pukkinnersaq. Suli Santiagomiippugut, Santiagomi nunaqaava aserorterneqarsimaqaaq. Tamaani tassa amerlalluinnaramik savaasat, savaasat aqqutikorpassui. Tamaani nakkutilliisunit savaasat toqorarneqartarput, naammattoorneqaraangamik ukiullumi ingerlanerini toqorartuaraluarlugit nungunneq ajulersimavaat. Taamaakkaluartoq suliuarsinnarput neriukkamik qeqertat allat assigalugit aamma savaasaarutsinneqarsinnaassasoq, taamaalilluni naasut tamaani naasuusut allanut asseqanngitsut aamma annaanneqarsinnaassallutik. Ulorianarnerpaajusoq uumasoq tassaavoq una taanna skorpioni, ulorianaraluarluni inunnut toqusitaasinnaanngilaq. Kisianni napparsimalersitsisarpoq. Eqqussuani kapuuttaa. Santiagomi qutsinnerusumi orpippassuaqarpoq. Tassa tamakku Palo Altonik taaneqartartut qaqortunik kanaartallit, kisianni siallersarnerup nalaaniimmat qorsuulluinnaqqissaarput. Galapagosimi sissat soorlu ortup assigiinngitsunik qalipaatini sioraqarput, aajuna aappalaartunik sioralik. Tamassi puisaassivisuumik nunaqaaniissimagamik qaamasumik qalipaateqalersimapput. imaani avalakkaangamik taartuinnanngortarlutik qalipaatai. Santiagomi sissami tamaani qaqqaq aappalumiissuuvoq. Taamaattumik sissaq aappalaartuulluni aamma. Tassa puulukilit savaasanillu nerineqarsimasoq pannaqutsinnerusoq siallersarfiusoq suli qorsuuneruvoq. Qeqertarpassuit arlaat aamma tassagooq taanna iluamik aalassatsinneqanngitsoq rapiitamik ateqartoq. Ingerlaarnitsinni tamakku niuffigineqarsinnaanngitsut avaqqutiinnartarpagut. Tassami turistinut allanullu eqqissisitaapput. Aajuna qeqertaq qaqqarujussuup innermik anitsisartup isua nuisaqqalaartoq imaanit. Tassa aajuna krateri iluatungaani tasertaqarpoq taqqamani flamingot uumasuullutik. Aajuna qeqertaq Floreana. Ungasianiit isigalugu qulaani nuiarsuit, tassami soorlu oqartugut angalanermut nalaani siallersarfiup naligaa, tassalu ullup eqqaanerani siallersarluni. Qeqertat qulaani uninngaartarput anoreqanngitsuugamimi aasaanerani naak avataaninngaanniit malissuit malinnartuaraluartut Manerassuarmi avataaniippoq kaajallavillugu. Floreana siullerpaajulluni nunassiffigineqarsimasoq maanna uumasorpassuarnik qimanneqarsimavoq. Naasorissaasut suliaat pissutaallutik. Tamaanilu nutarteriniarneq, utertitsiniarneq pissutsinut unitsinneqaannarsimavoq. Aamma makku fregatsit, tassa fregatfuglit taaneqartartut, ingammik inoqarfiusumik katersuuttarput, aalisartut igitaat perlukut nerisaqalluartuugamikkit. Tikitassarput tassaavoq Puerto Villamil. Tamaani inuit immaqa 300, 400 missaani amerlassuseqartut najugaqarput, tassagooq pillakkat kinguaavi. Maannakkut pillagaajunnaarsimagaluarput, kisianni kinguaat nunarput nuannarigamikku tamaani najugaqarput, allaat uumasuutigeqqusaanngitsut aamma makku savaasat uumasuutigaat immaqami qeqertamik uumatillugit pisaatik taamaalillugit uumasuutigisarpaat nerisassatut isigigamikkit. Eqqannguani, illoqarfiup eqqannguani flamingot taseqqami. Tamakku laguuni uumasuupput, tassa sissami uumasuunitik qulaatungaani tarajorniarsinnaasunik uumasuullutik. Peqquit taavalu aamma aalisakkat uagut nalusagut pisaralugit nerisarisarpaat. Naajat assigiinngitsut tamaani uumasuusut naapitassaapput ilaanni takussavagut. Una Sydamerikakkunni uumasuusoq aamma, ukua taamaallaat Galapagosimi uumasuupput 800 missaani amerlassuseqarlutik. Ikiliartoratillu amerlatsikkiartunngillat. Lavamåge. Allu, allu. Naloraarusillit amerlasoorpassuit aqqusaartarput ilamineeraannaat Galapagosimiittuaannartuullutik. Soorlu Alaskakkunniit, Amerikap kitaaniit aammalumi Canadakut timaanniit tamaanga ingerlaartut ukioq naallugu takussaasarput. Ilaat uninngaannartaramik, ilaat ingerlaqqittarlutik. Una Amerikap ækvatorip missaani, Amerikap Kujalliup sineriaani aamma uumasuusoq, hajeri qernertoq piniarniartoq alutornarluarpoq. Tilumisaarnera iluatsillugu nerisassani ujartarpai ata isigissavarsi. Immap killingani taseqqani Meeqqat nalunnermut ilinniartinneqartut arlallit naammattoorpagut. Meeraraanerminninngaanniit taamaaliortarput. Aalisartuugamik nalullutik piniartaramikkit soorlu makku peqqussuit aalisakkallu meeqqanit piniarneqartarput. Tassa taassuma pisarisimagamiuk perroorutigaa takutinniarlugu. Ualinerani taakku takuugut tassa unnukkiartornera sukkasuupilussuusarpoq. Aajuna arfininngulerluni tanneq aqqaninngortoq tassa erniinnannguaq taartuinnanngussaaq. Taamaannerani inersimasut aamma sissamut nalunnguariartarput, tassami uffarnertut ippoq. Unnuanerani aalisakkat ulluunerani takusinnaanngisagut takussaallualertarput qulliit ataanni aamma makku aalisakkat timmioraarsinnaasartut flyvefiskenik qallunaatut taaguuteqartut ullukkut umiarsuarni ingerlaartilluta qimaasut sivisuumik tingisut takusinnaasarpagut. Saniatigut aalisakkat mikisut amerlasoorpassuit nerisarineqartut aamma saqqummertarlutik. Puerto Ayora, tassa sivisunerpaamik najugaqarfigisarput, tassaniippoq Charles Darwin Institutiani taaneqartartoq ilisimatusarfik, nunarsuarmi ilisimatusartunut tamanit ornigarneqarluni najugaqarfigineqartartoq. Tamaani inuppaalussuupput, kisianni illut pukkitsuinnaallutik, avataaniilluunniit iluamik illoqarfik takuneqarsinnaaneq ajorpoq. Tamaani aamma aalisartut najugaqarput, kisianni aamma Charles Darwinip Institutiani sulisut amerlasoorpassuit tamaani najugaqarput. Pilikaarsuaq. Taakku nujuilluinnartuupput, Amerikami kiattunni aamma allanut najugaqartut. Taassuma asserpiarai kisianni aamma Galapagosimi mikinerullutik. Tassa immikkooruteqarput aasiit qeqertani tassani. Taakkuni najugaqarnertik pissutigalugu. Tamaani sissami mingutsitsinissaq inerteqqutaalluinnarpoq. Eqqaaviusinnaasut ataatsimut katersorneqartarput, soorlu aajuna pilikaarsuit taakku najugaata eqqaa. Taanna imaarneqartarpoq. Avammullu tamaani katersorneqartut iginneqartarlutik samunga avataarsuanut sarfaq allamut ingerlaartoq ornillugu. Charles Darwinip tassa ilisimatusarfia amerlasuunik immikkoortortaqarpoq, tamaanilu suliat pingaartut ilagaat saanilussuarnik tammatsaaliuineq. Aajuna kiserngoruttoq tassa Lonesome George Pinzoniminngaanneersoq angutiviaq nuliassaarutiinnarpoq. Ja, det var godt. Taanna toquppat taakku taamaattunik qaleruaasarsuallit nunguttussaapput. Kisianni aamma allatut isikkullit amerlaqisut nungulersimasut maanna. Tamaani manniliortinneqartut tukertinneqartarput manniit siunissami amerlatsinniassammata. Ila Galapagos alutornartunik ulikkaarpoq. I cannot see them.